ʻĒmeni. Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi fakaʻofoʻofa pea mo e efiafi fakakoloa ko eni. Pea mālō mo lelei pē mei ʻapi na. Pea ʻoku ou fetoʻo pē faingamālie ko eni ke tuku ha fakatapu ki he ʻafio ʻa e Toluʻi Taha ʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakatala mo kāpui pea mei he ʻopeni. Kae ʻatā kiate au ke fakahoko ai pē e fatongia, ko e fai hotau poupou fakalaumālie ʻi he efiafi Tūsite hono kotoa pē. ʻOku talitali lelei foki e houʻeiki fanongo kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei ha tapa pē ʻo e kolope, pehē foki ki hotau fonua ni. ʻI ai e talitali loto māfana mo e loto fiefia kiate koe he efiafi ni. Ko e tui pē ia naʻa mou maʻu ha ʻaho lelei mo ha uike fakaʻofoʻofa. Pea kuo liliu foki ʻetau taimi, pea ʻoku hangē ʻoku ngali ʻaho ia ʻetau taimi. Ka heʻikai te u toe liliu e taimi, te u tuʻu maʻu pē ki he taimi hoko ʻa e 6. Pea ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai, ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu ʻe hoko e efiafi ni, e feohiʻanga ko ha tāpuaki kiate koe, kae ʻumaʻā foki kiate au. ʻI he kimuʻa ke tau hoko atu, kole pē ke fai ha lotu. Kole ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua ke ne fakalea ʻene folofola he efiafi ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, taʻefetuku e hiki homau leʻo he fakafetaʻi mo fakamālō, ko e ʻuhinga pē ko e fakakoloa moʻui ʻoku ke fai kiate kimautolu he efiafi ni. Mau fakamālō pē ʻOtua ko e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu he fonongaʻanga. Mau ʻilo fakapapau ʻa e lahi ʻa e ngaahi faingataʻa ʻOtua. Mau vakai ki he fetukutuku ʻa mate ʻoku ʻikai tuʻu ha taimi. Ka mau fakafetaʻi pē ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻemau kei maʻu faingamālie, ko e ʻuhinga ko e kelesi ke mau kau ai he efiafi ni, ke mau fanongo ai ha konga siʻi hoʻo folofola. Mau hapai hake siʻi houʻeiki fanongo ʻoku nau kau mo kimautolu he efiafi ni he ngaluope ʻOtua, mau kole ho Laumālie hāʻele mai, ke fakalea ʻe koe hoʻo folofola, fakafou mai ʻi he ngutu angahala hoʻo tamaioʻeiki ʻOtua. Pea tuku ke hoko ia ke tāpuakiʻi ia, pea fakanofonofo ia ʻi homau ngaahi loto, ko e ʻuhinga ko e fakatauʻau ʻoku mau fai ʻi taimi. Tau kau mo koe ʻi he toenga ʻo e efiafi ni ʻOtua, kole e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kaveinga ʻe fai ai ha kiʻi vahevahe mo poupou he efiafi ni, ʻoku fakalea ʻo pehē, tupulekina ʻi he kelesi. Tupulekina ʻi he kelesi. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo fakaafeʻi kitautolu ke tau haʻu kiate ia ʻi he tuʻunga pē ko eni ko ē ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ia ke tau liliu ka tau toki haʻu. Ka ʻi heʻetau tali ko ē ʻa e fakaafe, fakafounga ʻi hono mālohi fakahalaia ko ē Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou fakapapau atu te tau liliu. Tau haʻu kia Sīsū ʻi he tūkunga pē ko ē ʻoku tau ʻi ai. Haʻu pehē na pē. Ka heʻikai te tau nofo pehē ai pē. Ko e kelesi tatau pē ko ē naʻa ne fakamolemoleʻi kitautolu, ko e kelesi tatau pē ko ia te ne fakamālohia kitautolu. Kātoa, kotokotoa, ko e kelesi pē. Ko ʻene kelesi te ne hanga fakamafeia kitautolu, ke tau tupu, pea tau hoko ko e kau Kalisitiane lelei. Ko e tokotaha Kalisitiane moʻoni kotoa pē, kuo pau ko e Kalisitiane tupulekina ia, pea ʻe taufetuku mai ʻe Sīsū ʻene kelesi, ke tau tupulekina ai mo kitautolu. ʻI he efiafi ni, te tau sio ki ha konga ʻe fitu, felāveʻi, ʻe fēfē ʻetau tupulekina ʻi he kelesi. Hangē ko ia ko hotau kaveinga ʻi he efiafi ni. Ko e konga ʻuluaki, ʻe tau sio ki he tohi ʻa 2 Pita vahe 3, mo e veesi 17, mo e veesi 18. 2 Pita vahe 3, veesi 17, mo e veesi 18. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Ko ia, ʻe kāinga, ko e meʻa ʻi hoʻomou sinaki ʻilo, vakai telia naʻa tākiekina foki ʻa kimoutolu ʻe he hē ʻo e kakai faikovi. Pea mou hinga mei hoʻomou tuʻu maʻu ko ē ʻamoutolu. Kae tupulekina ʻi he ʻofa. pe ko e tupulekina ʻi he kelesi, pea mo e ʻilo ki hotau ʻEiki mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻiate ia ni ʻa e ongoongolelei pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOmai e fehuʻi ko eni. Ko e hā e fakatokanga fakamolumalu mo e tautapa fakamātoato ʻoku ʻomi heni ʻe he ʻaposetolo ko Pita kiate kitautolu? Naʻe ʻi ai e hohaʻa ʻa e ʻaposetolo heni fekauʻaki mo e kau akonaki hala naʻa nau ʻi he muʻaki siasi ʻoku lēkooti he vahe hono ua, vahe ko eni kimuʻa. Pea ko e fakaʻosiʻosi eni e ngaahi akonaki ko ia ʻa Pita ki he kāinga Kalisitiane ko eni. Pea naʻe fakaʻaiʻai ai ʻe Pita kinautolu ke nau tupulekina ʻi he kelesi mo e ʻilo ʻo e ʻOtua, pea mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ko e mahinoʻi ko ē ʻene kelesi, te nau toe ʻilo ai ʻa Sīsū ʻo toe lelei ange ʻaupito. Ko e founga pē eni ʻe taha te nau lava ai ke fakafaikehekeheʻi ai ʻa e moʻoni mo e loi, ʻa e lelei mei he kovi. Houʻeiki fanongo, neongo pe ko fē kitautolu ʻi he tuʻunga fakapilikimi ko ē ʻetau fononga fakalaumālie, pe ʻoku tau matuʻotuʻa fēfē ʻetau tui, ko e fuʻu maama angahala ko eni, heʻikai tuku ʻa ʻene oʻi pea mo hotau ʻahiʻahiʻi. Taimi tatau pē, ʻoku tau maʻu taimi faingamālie ke tau tupulekina ai. Ko e ʻaho kotoa pē, ʻoku fiemaʻu ia ke tau fononga mo Sīsū. He ʻe teuʻi ai kitautolu ke tau mateuteu, pea tuʻu maʻa e moʻoni, neongo pe ko e hā e tuʻunga mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko he fonongaʻanga. Konga hono ua, ʻi he hinga ko ē ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa ʻi he ngoue ʻĪteni, naʻe tūʻulu ai hotau palanite ki he vanu ʻo e angahala. Ko e hā naʻe foaki ʻe Sīsū ke fetongi ʻaki ʻa e nunuʻa ko ē ʻo e tō ko eni, pe ko e hinga ko ē naʻe fakahinga ʻo e tangata? Hā e meʻaʻofa naʻe foaki ʻe Sīsū? Loma vahe 5, veesi 17 pea mo e veesi 20. ʻOku pehē, he kapau ʻoku pule ʻa e mate mei he tokotaha, ko e meʻa ʻi he fai angahala ʻa e tokotaha, pehē ʻe ʻāsili ai ʻa e pule ʻi he moʻui ʻa kinautolu ʻoku maʻu hono lahi ʻaupito ʻa e ʻofa mo e foaki ʻo e fakatonuhia ʻi he tokotaha, ko Sīsū Kalaisi. Veesi 20, ka naʻe fakahū mai ʻa e fono, pea tupulekina ʻa e angahala. Ka ko ia naʻe tupulekina ai ʻa e angahala, kuo lahi ʻaupito ai hono tupulekina ʻo e ʻofa pe ko e kelesi. Houʻeiki fanongo he efiafi ni, he toki ongoongolelei moʻoni eni, ka ʻoku tui ngataʻa e tokolahi ia ki ai. Ko e ngaahi ʻaloʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku maʻongoʻonga ange ia heʻetau ngaahi fai kovi. Ko e lahi ange ko ē ʻa e angahala, ko e toe hulu ange ia, ʻānoa ange ia ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e taha ʻo e ngaahi tuʻunga tefito ʻo e maʻu kelesi liliu moʻui ʻa e ʻOtua. Ko e hā e taha ʻo e ngaahi tuʻunga tefito ʻo e maʻu e kelesi liliu ko ē, liliu moʻui ko ē ʻa e ʻOtua? ʻI he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo motumotuhi ʻa e ngaahi seini noʻo ko ē ʻo e angahala. ʻI he kelesi, kuo hoko ai ʻa Sētane ko e fuʻu peʻe, ko e foʻi. ʻI he kelesi, te tau ikuna ai ʻa e ngaahi filioʻi kovi ʻa e tēvolo. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku puke tuʻu ai koe ʻe he angahala, ko ʻetau tupulekina fakaʻaho ʻi he kelesi, te ne motuhi pea vete ange ʻa e ngaahi haʻi fakapōpula ko ia. Ko e konga hono tolu, Sēmisi vahe 4 pea mo e veesi 6. He ʻoku ne foaki ʻa e ʻofa lahi hake. Ko ia ʻoku pehē ʻe ia, ʻoku tekeʻi ʻe he ʻOtua ʻa e laukau, ka ʻoku ne foaki ʻa e ʻofa ki he angavaivai. Ko e angavaivai, ko e uho sino hā mai ia ʻo ʻetau maʻu ko ē ʻo e kelesi liliu ko ē ʻa Kalaisi. Ko e faitoʻo foki eni ki he ngaahi mahaki ia ko ē holi kovi. ʻOku tāpuni ʻe he laukau ʻa kitautolu ia mei he ʻOtua. Pea tau moʻui sio pē kiate kitautolu. Pea tau pehē tautolu he taimi lahi, ʻOku ʻi ai ʻetau totonu ki he meʻa kotoa pē ʻoku tau sio ki ai, meʻa kotoa pē ʻoku tau ala ki ai, meʻa kotoa pē ʻoku tau fakakaukau ki ai, ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ʻatautolu, ko ʻetau meʻa ia ʻatautolu. Pea fakatupu leva ai ʻa e uʻa taʻetopono ʻiate kitautolu. Pea lahi ai ʻetau holi he meʻa ʻoku tau maʻu. Ko e veteʻanga ʻo e ngaahi haʻi ko eni kau Kalisitiane, ko ʻetau hanga fakavaivaiʻi kitautolu ʻi he ʻao ʻo Sihova. ʻI he taimi pē ʻe fakafonu ai kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, te tau malava leva. Te tau malava leva ke tau sio pea mahino. Ko e ngaahi fakatauele ko ē ʻa e māmani, ʻoku ne tohoakiʻi ai ko ē ʻetau tokanga, ko e veve pē ia. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane vāvātatau mo e koloa fungani ko ē kuo teuteu ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Konga hono fā, tohi ʻa Taitusi vahe 2 veesi ʻuluaki ki he veesi 14. Taitusi vahe 2, veesi 11 ki he veesi 14. He ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē, kuo hā mai ia, ʻo ne akonekina ʻa kitautolu ke siʻaki ʻa e anga taʻefakaʻotua mo e ngaahi holi fakamaama, ka tau moʻui anga fakapotopoto, mo māʻoniʻoni, mo anga fakaʻotua ʻi he māmani, ʻo tatali ki he ʻamanaki fakamonūʻia ko ia, mo e fakahā ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua lahi, ko hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne foaki ʻe ia ia koeʻuhi ko kitautolu, koeʻuhi ke ne huhuʻi ʻa kitautolu mei he hia kotoa pē, pea fakamāʻoniʻoni ha kakai lelei lahi maʻana, ʻoku faivelenga ʻa e ngaahi ngāue lelei. ʻOmai ai mo e fehuʻi ko eni, fakatatau ki he ʻaposetolo ko Paula, ko e hā ʻa e kelesi ko eni ʻa e ʻOtua kuo hā, kuo fakahā ki he faʻahinga ʻo e tangata, pea fakakakato ʻi heʻenau moʻui? Ko e hā e faʻahinga kelesi ko eni? ʻOku ʻomi ʻe Paula heni ʻa e ʻeu pe tafaʻaki ʻe ua ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane ke fakamamafaʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻUluaki, ʻoku tau moʻui ʻi ha fuʻu maama kovi. Lolotonga ʻetau moʻui ʻi he maama kovi ko eni, ʻoku tau sio atu ki muʻa ki ha ʻamanaki. Ko ia ai, ko e moʻui ʻi he māmani, mo e sio atu ko ē ki muʻa, ko e ongo meʻa tefito ia ʻoku fai ai hotau poupouʻi fakalaumālie ʻi he hala fononga. ʻOku malava pē ke tau mafuesia e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ni, he ʻoku tau maʻu, he ʻoku tau moʻui maʻana. Tau moʻui maʻa Sīsū, ko e meʻa ʻoku lava ai ke tau fepaki mo e ngaahi faingataʻa ko ē ʻo e fonongaʻanga. Ngāue ke langa hake hono puleʻanga ʻi he lelei taha, te tau malava makatuʻunga e ngaahi tāpuaki ʻoku ne hanga ʻo foaki. Pea ko e puleʻanga ko ia ʻoku tau moʻui sio atu mo fakaʻānaua ki ai, ʻoku tau tatali ki he ngaahi lelei ko eni ʻo ka hoko mai e foki mai ʻa e ʻEiki. ʻUluaki ʻo e ngaahi lelei ko eni ke tau tatali hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko ʻetau kau fakataha pea mo e ʻOtua, ko ʻene ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko hono ua, ko e fakamoʻui kitautolu mei he natula angahala. Tau taʻefaʻatatali ke fakangata ʻa e fefaʻuhi ko eni mo e angahala, kae fakafoʻou kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻUhinga hono tolu ʻoku tau taʻefaʻatatali ai ki he toe foki mai ʻa e ʻEiki, ʻe fakafoʻou ai hotau māmani. Fakafoʻou ai ʻa ʻene fakatupu. Pea tau tatali ki he pule kakato ʻa ʻene kelesi ʻi he loto ʻo e tangata, ke fotu ai e māfimafi ʻo Sihova. Konga hono nima. ʻOku anga fēfē hono motuhi ʻa e noʻo ʻo e angahala ʻi heʻetau moʻui? Pea ko e hā leva hono ʻuhinga ke tau ʻi he malumalu ʻo e fono? Ko e hā leva hono ʻuhinga ke tau ʻi he malumalu ʻo e kelesi? Haʻu mo au ki he tohi ʻa Loma vahe 6, pea mo e veesi 14. He koeʻuhi ʻe ʻikai puleʻi ʻa kimoutolu ʻe he angahala, he ʻoku ʻikai te mou moʻulaloa ki he fono, ka ki he ʻofa. Loma vahe 8 pea mo e veesi 14 ki he 17. He ko kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi foha ʻo kinautolu ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe kimoutolu ʻa e laumālie ʻo e pōpula, ke mou toe manavahē, ka kuo maʻu ʻa e laumālie ʻo e ohi, ʻa ia ʻoku tau tangi ai, ʻApā Tamai. Pea ʻoku fakamoʻoni ʻe he laumālie pē ko ia mo hotau laumālie, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Pea kapau ko e fānau, pea tā ko e kau hoko, ko e kau hoko ki he ʻOtua, pea ko e kau hoko fakataha mo Kalaisi, ʻo kapau te tau mamahi mo ia, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e hākeakiʻi fakataha mo ia. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, houʻeiki fanongo, ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo motuhi e ngaahi noʻo pōpula ʻo e angahala. Kuo ʻikai ke tau kei ʻi he malumalu ʻo e fakahalaia ko ē ʻa e fono. Kuo ʻosi maumauʻi ʻa e foʻi haʻi ia ko ia. Ko hono ʻuhinga ko ē ke tau ʻi he malumalu ʻo e lao, ko e malumalu ʻi ha foʻi founga fakamoʻui. Pea kapau ko e moʻoni eni kiate kitautolu, te tau ongoʻi fakaʻaho pē kitautolu ʻa e ʻiʻī ko ē ongoʻi halaia ʻi he taimi ko ē ʻoku tau maumauʻi ai ko ē fono. Kapau ʻoku tau moʻui pē fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe he lao mo e fono, te tau kei ongoʻi pōpula pē. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau ʻi he Pea kapau te tau ʻi he malumalu ʻo e kelesi, ko e foʻi talanoa kehe ia. Ke tau ʻi he malumalu ʻo e kelesi, ʻuhinga ia, ko e kelesi ko hotau founga fakamoʻui ia. Pea ʻoku tau lolotonga moʻui ʻi heʻene kelesi, houʻeiki fanongo, ʻi he lolotonga ni. Ko ʻene kelesi naʻa ne fakamolemoleʻi kitautolu. ʻOku ne fakamālohia kitautolu, pea te ne hanga ʻo fakafoʻou kitautolu. Konga hono ono, ko fē taimi te tau tupulekina fakaʻaho ai ʻi he kelesi? Pea ʻe anga fēfē leva? 2 Pita vahe 1, veesi 2 ki he veesi 4. 2 Pita vahe 1, veesi 2 ki he veesi 4. ʻOku pehē ʻa hono fakalea: Ke tupulekina kiate kimoutolu ʻa e ʻaloʻofa mo e monūʻia ʻi he ʻilo ʻo e ʻOtua, pea mo Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻo fakatatau ki he foaki kiate kitautolu ʻe heʻene mālohi fakaʻotua ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki he moʻui mo e anga fakaʻotua. ʻI he ʻilo kiate ia kuo ne uiuiʻi ʻa kitautolu ki he hākeakiʻi mo e māʻoniʻoni, ʻa ia kuo foaki ai kiate kitautolu ʻa e ngaahi talaʻofa ʻoku lahi ʻaupito mo mahuʻinga, koeʻuhi ke mou kau ai ʻi he anga ʻa e ʻOtua, ʻi hoʻomou hao mei he kovi ʻoku ʻi māmani ʻi he holi kovi. Tau veesi hono hoko, Sēmisi vahe 1 pea mo e veesi ʻe 21. Ko ia mou liʻaki ʻa e ʻuli kotoa pē, pea mo hono lahi fau ʻo e angahala, pea tali ʻi he anga vaivai ʻa e folofola kuo tō, ʻa ia ʻoku mālohi ke fakamoʻui homou laumālie. Ko e fehuʻi foki, pe ʻe anga fēfē ʻetau tupulekina fakalaumālie? ʻOku fakahā mai ʻe he ʻOtua ko ʻene kelesi ʻi heʻene folofola. Te tau maʻu ʻene kelesi ʻi heʻene folofola. Ko e fakafonu ko ē ʻetau fakakaukau ʻaki ʻene folofola, ʻe tafe mai ai ʻene kelesi ki heʻetau moʻui. Pea ko e fakafonu ko ia ʻoku fakafou ia, houʻeiki fanongo, ʻi hono ako e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau fakalaulauloto fakaʻaho ʻi heʻene folofola, ʻe maʻalifekina mai ai e ngaahi lelei ʻo Sīsū Kalaisi, pea mo hono mālohi liliu moʻui. Konga hono fitu, ko e konga fakaʻosi eni. Ko e hā ʻa e talaʻofa ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula, fekauʻaki mo e maʻu ʻo e kelesi liliu moʻui ʻa Kalaisi? Tā ʻoku ʻi ai e talaʻofa. Hā e talaʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, fekauʻaki mo e maʻu ko ē ʻo e kelesi liliu moʻui ʻa Sīsū Kalaisi? Tohi hono ua ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 3, veesi 17 pea mo e veesi 18. Pea ko e ʻEiki ʻo e Laumālie ko ia, pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e tauʻatāina. Ka ʻoku tau vakai kotoa pē ʻo mamata taʻepūlou ʻi he sioʻata, ki he nāunau ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku tau liliu ki hono tatau, mei he nāunau ki he nāunau, ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki. ʻI heʻetau mamata ko ē ki he nāunau ʻo e ʻOtua ʻi he feilaulau taʻesiokita ʻa Kalaisi ko ē ʻi he kolosi, ʻoku liliu ai hotau loto. He ʻikai te tau lava tautolu ʻo nofo ʻi ha tuʻunga tatau pē, lolotonga ia ʻoku hulungia ʻetau moʻui. Hulungia kitautolu ʻe he maama ko ē ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua mei Kalevale. Ko e tupulekina ʻi he kelesi, ʻoku hoko ia, houʻeiki mo e kāinga, ʻi he feohi mo Sīsū. Ko e mamata ko ē kiate ia, ko e mamata ko ē kia Sīsū, ko e mamata ko ē ki Kalevale ki heʻene feilaulau, ko ʻetau hoko ia kia Sīsū, ko ʻetau hoko ia kiate ia. ʻI ai e fehuʻi ʻoku ʻomi kiate kitautolu he efiafi ni, houʻeiki mo e kāinga, ke fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ʻo e efiafi ni. ʻOku pehē, te ke lava, pe te u lava nai, ʻo tukupā he efiafi ni, tukupā he ʻaho ni, ke tau tuku taimi ke feohi mo Sīsū fakaʻaho, pea ke tau mātā toufeiva ai e meʻa te ne fai, meʻa fakaofo te ne hanga fai ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Te ta lava nai ke ta tukupā? Ko e pole ia maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ko e ngaahi ko homau akonaki ʻoku tuku mai he efiafi ni. Mau fakamālō pē ʻOtua ʻi hoʻo kelesi mo ʻaloʻofa. Tupulekina e angahala, kae toe tupu pea lahi ange ʻa hoʻo kelesi he taimi tatau pē. ʻOtua, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku mau faʻa maʻuhala pea mau feinga ke mau fakavaʻivaʻinga, ʻOtua, mau tukutuku keheʻi pē ho ngaahi ʻaloʻofa. Kae tuku muʻa ke mau tali ʻa e pekia ʻa ho ʻAlo ʻi he kolosi. Ko e feilaulau ia mo e meʻaʻofa naʻe ʻikai totonu ia ke mau maʻu. Ka ko ʻemau moʻui ni, ʻOtua, mau moʻui ʻi hoʻo kelesi pea mau fakafetaʻi ai. Tuku muʻa ke mau feohi pea mo e ʻAfiona fakafou ʻi he ako hoʻo folofola fakaʻaho. Pea tuku ke fakatafe mai hoʻo kelesi, ʻOtua, pea mo e mālohi liliu moʻui ko ia ʻoku mau talanoa ki ai he efiafi ni, ke hoko ia ke liliu ai ʻemau moʻui mo ʻemau fakakaukau, ke mau hanga ʻo tali koe. ʻEiki, mau hanga ke faitāpuekina e folofola kuo mau māvae mo ia. ʻA e houʻeiki fanongo, ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he houa ni, ʻOtua, ʻi he ope, mau kole faitāpuekina honau ngaahi loto fale, siʻonau ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi fua fatongia ʻoku fakahoko, ʻOtua, ʻa e tauhi fāmili ʻoku fai, ke kau ai e ʻAfiona. ʻEiki, ko e fonongaʻanga ʻo e uike ʻoku kei toe pea hanga mei muʻa, tau fononga muʻa pē mo koe. Tauhi kimautolu he pō ʻoku maluʻaki mai, ʻOtua. Tuku pē ke kei hoko pē ko e makafākinaʻanga ia ʻo ʻemau fononga, ʻOtua, pea ke pou ʻā mo ke pou maama, ke mau falala kakato kiate koe, ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mafi mo ha mālohi ʻe tatau pea mo e ʻAfiona. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou, ʻOtua. Fakakakato mai ʻemau lotu ʻi he efiafi ni. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie ʻi he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻa hoʻomou ʻofa ʻiate kimautolu, pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafofongaʻi atu pē ʻa e fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo fakakoloa kimoutolu pehē foki homou ngaahi fāmili, kae ʻoua leva kuo tau toe feʻiloaki. ʻOfa pē ke mou maʻu ha efiafi lelei, pea ke faitāpuekina kimoutolu ʻe Sihova. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.